Sigos han sido vengados. No es motivo de gozo. ¿No harías tú lo mismo por tu familia? ¡No! ¡Por favor, he perdido a mi hijo! ¡Sufre por tus pecados! Mi vida invadido por la cólera. Ahora muero en vergüenza. Todos conspiraban contra mí. Malgasté mi vida invadido por la cólera. Ahora muero en vergüenza. Espíritu maléfico. Yeah!
qué Dante me ha abandonado. Thank you.
Embellecirte con esa mujer, me entregaste a Lucifer. Apostó su alma a que le serías fiel. Su enorme fe en ti me conmovió, así que pensé que era una buena mujer para mí. Y todo te lo debo a ti, amigo mío. Ahora, mi poder inundará tu alma. Cede a nuestra unión y juntos recuperaremos el paraíso. No lo hagas. La confiada ha perdido su fe. El incorruptible ha cedido ante la tentación. La inocente ha cedido ante los pecados del hombre, como todos antes que ella. ¿Quién osa negarme ahora mi derecho? Thank you.
Avanzamos hacia la ciudad, confiados por lo sagrado de nuestra causa, y contemplamos la fortaleza. Por todas partes veía una gran extensión de dolor, aflicción y cruel tormento. Por todas partes tumbas en llamas dispuestas para resplandecer por doquier, más abrasadoras que el hierro de una forja. Y esos horribles lamentos cuyo sonido solo puede provenir de los auténticamente desgraciados, atormentados y perdidos para siempre. Thank you.
no debería existir. Estaba escrito que hace 23 años, en el año del caballo de fuego, un dios se reencarnaría en el cuerpo de un mortal. Un salvador destinado a unir nuestro pueblo y mostrarnos el camino hacia la tierra prometida. La realidad fue que nací del cuerpo agonizante de mi madre. Mi pueblo lloró. Sus gentes dijeron que yo era un mal auspicio. Y quizá tuvieran razón. Puede blandirla, ya que absorbería su energía vital. El deber del clan era proteger el arma sagrada. Ni siquiera en los momentos de desesperación podía ser utilizada. Pero yo blandí la espada celestial. Saboreé la gracia y la furia de sus estocadas, sin olvidar lo que ofrecía a cambio de ese poder. Hace días que tomé esa decisión fatal. El pacto ha concluido. Y ahora debo pagar. Ahora, por favor, déjame volver. Déjame ir. Sin mí morirán. ¡Respóndame! No estoy lista para morir. Aún no. Bohan, un rey de un lejano país, busca... ¡Ten cuidado! ¡Mátalo rápido! Yeah!
¡Vamos, Bohans! Hemos vencido, hermanos. Pero la batalla continúa. Shen. Siempre ha sido maestro primero. Y padre después. Mi horrible nacimiento y la muerte de mi madre supusieron un duro golpe. Mucho me temo que una parte de él nunca podrá perdonar. ¡Se acerca otra oleada! Debe mejorar.
Tonta, Kyle. Tonta. Os lo repito, agachad. Andando. ¡Necesitamos, Nariko! ¡Ven aquí!
tiempo, bestia! ¡Debo enfrentarme a Zeus! ¿Desafías al dios de la guerra? Kratos, ya no eres un dios. Zeus, el Olimpo y la espada que contiene todo tu poder estarán fuera de tu alcance para siempre. Tu única esperanza es encontrar a las hermanas del destino y viajar atrás en el tiempo hasta el momento en el que Zeus te traicionó, porque solo entonces fue verdaderamente vulnerable. Kratos, para tener éxito necesitas más ayuda de la que puedo darte. Mi hermano Titán duerme en las profundidades de su prisión montañosa. Ve, ha llegado la hora de que despierte. Dedos del gran Kratos hasta liberar a Pegaso.
Es tu único pasaje hasta las hermanas del destino.
¡Dios de la guerra! ¡Estás vivo! Ya no camino con los dioses. ¿Quién te ha adjudicado este tormento? Zeus. Mi único crimen fue ayudar a la humanidad. Cuando les llevé el fuego del Olimpo a los mortales, Zeus lo consideró una traición. Como castigo, me hizo mortal y me condenó a ser salvajemente devorado cada día por este maldito pájaro. Y entonces, al caer la noche, soy curado. ¿Cuánto tiempo he estado aquí? ¿Durante cuánto tiempo he sufrido esta maldición? Realmente no lo sé. Fantasma de Esparta, ¡libérame de mi tormento! Mátame, Caracus, mátame. Oh. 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 Oh.
siguiente DP.